War glask kouevr gant Armel Le Sec'h. Er reier melen. Lenn eo va anv, ur plac'h on-me. A-dreñv an duchenn e tarzh an tonnoù bras er bed dindan an oabl arnevek. Posupl eo tremen a-hed-a-hed an aod evit mont betek hor reier melen. Meur a loar-gann zo bet abaoe an deiz-se, met chom a ra va soñj ken fraezh hag en devezh kentañ. Hag eit hag e talc'her soñj edo eno ar c'harn bras, ur mene-mein divent en doa degemeret va mamm Anna d'an deiz-se. Un droidell moged du ha flaerius a save en aer, daoust d'ar podoù louzoù frondus o teviñ en o c'hichen. Mamm klann ar c'harn bras, Riwan, a gane ur seurt prezeg-ton, ur c'hantik da zanañ, an doueez-vamm, Ur son taolet-distaolet gant heklevioù ar ribouloù dindan zouar savet e deroù an amzerioù. Meur a sonerezh a oa ivez gant fleütoù ha taboulinoù bihan dassonus. Belegezed yaouank a daole bleuñv a-skourrigoù. Brav e oa, met Anna ne zistroio ket d'hon ziig krenn a-dreñv ar reier velen. Belegez ar c'harn eo bet va mamm, hi ivez, pa oa bugel. Evit se eo luduet gant kement a enor. Edo Lan, va zad, ha Gurvan, va eontr, em c'hichen an deiz-se, va daou genderv koshoc'h egedon ivez, gant ur bern tud all eus ar c'hlann. Diskennet e oamp goude-se davet mengleuz an duchenn vegek dre un hentig don a anavezan pep maen dioutañ. Dont a rin d'ho kwelout, he doa lavaret Riwan deomp p'edomp o vont kuit, e-ser flourañ ar meinig du lufret he doa roet Anna din, hag a vez atav tro-dro da'm c'houzoug. Gwir eo, pa vez lanv, e valeer en dour e lec'hioù zo. Patouilhat a ran e spoum al lanv un dudi. Moged an oaled, e-kreiz hon ti, a vez gwelet eus a-bell. Va moereb Treven eo a ra war-dro an tan. Moumouna ha bronnañ a ra an daou vabig, he mab ha va c'hoar vihan. C'hoar vihan. N'he deus ket a anv evit poent, marvet eo Anna en ur reiñ buhez dezhi. Abaoe, a-hed al loariadoù-mañ, n'en deus lavaret Lan ger ebet. Klañv e seblant bezañ, ha n'ouzon ket pevare ez aio e yec'hed war wellaat. Mont a ra da besketa ha da chaseal, 'vel boaz, gant Gurvan hag ar baotred, met hep lavarout ger. Krazañ a ra ar c'hig hag ar pesked. Flastrenn en deus zoken greun kerc'h d'ober yod ar mintin-mañ, ar pezh a rae mamm betek-henn. En deizioù-mañ e ran kalz war-dro an oaled hag ar babigoù. Ret eo mont da greunata ha da gerc'hat dour. Kalz muioc'h a labour am eus bet abaoe ma oa bet klañv Anna. Ret eo labourat douar ar park ivez. Benet e vez kaliast ganeomp evit troc'hañ kig ha prientiñ krec'hin al loened hon eus paket. Arabat e vefe disoñjal fardañ chupennoù ha kabelloù evit ar goañv a zeu. Paket mat omp neuze. Anna, va mamm, a rae priachoù kaer gant an douar-pri. Evit se eo bet savet ur forn end-eeun en douar. Ezhomm oa un tamm mat a goad evit poazhañ anezho ha mont a raent gant ma zad da geuneuta. Brav-tre priachoù va mamm ha priziet-bras gant tud ar c'hlann. Klet, hon amezeg Ruevlev, en deus digaset ur c'honifl poazhet-mat gant louzoù kuzh anavezet gantañ nemetken. Ul loch en deus savet en un disglaouenn dindan ar reier a-dreñv d'an ti. Perzh en hon tiegezh eo bremañ. Hervez ar pezh en deus kontet Treven din e veze taolet kregin istr en e loch gant ar baotred pell zo pa oant erruet. Ret eo lavarout en oa peurglokaet klet e loch gant ur voger savet gant mein ha kregin a bep seurt. Sur e oa ar baotred da lakaat e gi kozh da harzhal ha klet da vont er-maez, droug ennañ. Paouezit 'ta, lamponed ! Tamm-ha-tamm eo deuet da vezañ priziet gant an holl, evel fenoz. Met bepred e vez e-unan evit chaseal ha pesketa. Saourus da gonikl, n'eo ket, Lan ? eme C'hurvan en ur dreiñ davet Lan a zo chomet stouet e benn. Respont ebet. Mousc'hoarzhet en deus klet. Plijout a rafe din mont da chaseal gant va zad, evelkent. Ur vatalm hag unan dereat-tre em eus. Hag ur c'honifl em eus lazhet dija. Ma, gant un tamm skoazell digant Lan, gwir eo. Glav puilh a ra ar mintin-mañ. O fardañ ar pred emaomp pa glevomp trouz treid war an hentig. Prest e oan dija da waregañ p'en deus huchet an den. Hopala, me eo, paotr ar vein ! Anavezet mat eo ganeomp. Alies e teu eus an douaroù krec'h. Sec'het en deus e zilhad e korn an oaled. Prenet en deus Lan melloù mein kailhastr kaer eus ar broioù pell. Gwelloc'h ez int eget bili an aod. Benet e vin gantañ e-pad ar goañv. Dibabet en deus ivez ur vouc'hal vein ha n'eo ket peurlufret c'hoazh. Chomet eo paotr ar vein da rannañ o c'hoant. Ha Lan da reiñ dezhañ pesked brav hag ur podig graet gant va mamm en eskemm evit ar vein. Dibabet em eus un tamm kailhastr tev ha kemeret en deus paotr ar vein en eskemm outañ ul lod kregin kaer em boa kavet ur aod. Plijus-kenañ ar pred gantañ. Kalz a istorioù en deus da gontañ diwar-benn e veajoù hag an dud en deus kejet ganto. Plijout a ra kalz dezhañ komz eus ar vengleuz vras hag eus ar stal-labour, uheloc'h en douaroù, ma vez benet ar bouc'halioù lufret enni. Gwall amzer zo hiziv, evel dec'h. Emañ Lan o kerzhout war an aod, a-hed hag a-dreuz. Marteze emañ o c'hortoz unan bennak ? Glav a ra alies en nevezamzer ar bloaz-mañ. Hadet hon eus hor greun hag e weler nevezennoù glas. Goustadik ez eomp war-zu an hañv. Riwan, mamm ar c'hlann, zo deuet fenoz, evel m'he doa lavaret. Kinniget hon eus dezhi predañ ganeomp. Roet he deus da'm zad ur jal-pri poazh. Gouzout a ran emañ ludu Anna ennañ. Pell amzer int chomet da gaozeal e-kichen an oaled. E-keit-se omp aet da vale er-maez gant ar re vihan, en desped d'an avel. Daoulagad ruz en oa Lan pa'z eo aet Riwan kuit ha neuze em eus leñvet me ivez, evit ar wech kentañ. Lâret he deus Treven e rafe vad din.